Der Kathi gfallt des gar net extre, dass sein Buam alwe widder beim Gregor ausstiften mu. Awwer schließlich werd ihrer klar, dass des für en Lenz a großer Vorteil is. S Hummerl spielt Buchstabensalat mit der Margot und der Gundi. Und mit der Zeit kemmer's drauf, wie mehrer Truwi dass do drumrum is, wie spaßiger werd's. Den preißischen Kellner seine Gspaßetteln gfallen der Margot und ihren preißischen Alden gar net gut. Awwer wie er nachher a sauerne Millet erwischt und d'Lädchen vozieht, müssen se all zwo grinsen. Burgermeisterin sucht en Name für en Weg und das Berli meint Vogelweg und der Gschwendtner Wildweg. Schließlich werd's nachher a vogelwilder Weg. Kathi is gegen den Spitznam Lenzilein für sein Buam. Awwer wie er nachher Schorserl ghoaßen werd, is ihrer Lenzilein dennerscht widder recht. Am Pfarrer sei Jugendgruppen möcht Zara widder hom. Und die sagt aa zu, samt dem, dass s net an Herrgott glaubt. Awwer a paar von dene ihrene Eltern han dagegen und nemmen ihrene Kinder raus, also dass der Pfarrer sei Pfingstmess ohne Ministranten halten mu. Da halt er nachher a recht a rasse Predi und auf des aufi deren se ihrene Kinder widder reini. Der Michi und sei Aldi möchten a Haus kaufen, wo a halbe Stund von Lansing weg is. Awwer wie nachher die Handelschaft angeschlossen werden sollt, kriegen s kalte Fieß wegen den.